Юрлама та, ташлама та ӑста. Республикӑра шкул умӗнхи пӗлӗве илекенсем ача-пӑча пултарулӑх фестивальне пухӑнчӗҫ. Уяв Шупашкарти Мадагаскар суту-илӳ центрӗнче иртрӗ. Хитре тум тӑхӑннӑ, капӑрланнӑ, эппин, сцена ҫине тухма юрать. Пултарулӑха пӗчӗкрен аталантарни пурнӑҫра хӑюллӑрах пулма пулӑшать. Ҫакна ӑнланакан ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗнчен мӗн килнине йӑлт тӑвать. Тӗп хулари 160-мӗш ача пахчине ҫӳрекен арҫын ачасем, сӑмахран, ӳссен хӑш ҫара каяссине халех пӗлеҫҫӗ. Сывлӑшпа десант ҫарӗн салтакӗсем пулма вӗсем пӗрре те хирӗҫ мар. ВТВ, с неба привет, ультрамариновый на берет, телек с волной и море погон, с неба навеки десант обручен. Пӗрремӗш хут йӗркеленӗ уявра хӑй пултарулӑхӗпе 10 ача пахчин шӑпӑрланӗ паллаштарма кӑмӑл турӗ. Чи аякрисем Тӑвай тӑрӑхӗнчен ҫитрӗҫ. Ҫуллахи кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме салтак тӳми тытнӑ хӗр пӗрчисем куракансене илемлӗ ташӑ парнелерӗҫ. Ромашковое поле зацвело. Тӳресем ачасен пултарулӑхне, пуҫарулӑхӗпе наци йӑли-йӗркине уҫса панине кура хак пачӗҫ. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗпе Шупашкарти 95-мӗш ача пахчин ушкӑнӗ мала тухрӗ. Кунта тӑрӑшакан воспитательсем те, ачасем те халӑха чӑваш юрри-ташшипе савӑнтарма васкарӗҫ. Асамат кӗперӗ сан пек хитре-ҫке, инҫе ут чиперӗ, пирӗн сӑн питре. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ пылак кучченеҫпе хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.